Shalom, horas madita di hamu manami di pesta Natal na paduaonon. Taparadi marohado pikirata tapuji matuhata siap buku ede nomor 605 ayat sada 2.4. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalanunga huida hami, jalanunga huhatidakon hami dohot hubaritahon hami tuhamu, hanguluan na salileng nililing na dilabung ni amai, yan jalanaung patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiyay, alanaung ditikir ho hami bangsom di tugu ho hami siyan hahulomon, tuhatiuron, jala di padomu ho duhami, nahulang siyan ho, gabi saor mu sedohot ho, gok halalas ni roha dohami alanii, say jalo mahamulateo ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Hudul mamu. Marid di mahita.
Tangihon mapatik ni debata ima patik parjolo rodi patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotong gabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalan na, ayuhon na na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon di hari minggui, dinaunomari maula hamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dinaunomari do di top paribata langit, tano dot laut dot nasa isina, dungi maradiat do ibana di hari papituhoni. Di bahenido ubain na di pasu-pasu di bata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulawon na barto patikmi amin. Mari di mahita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala pertaluk ni roha, jala nabasar doho, say marpaulahi marohami dahami, dibaheni say sesa masudia dosa nami, dangadong nahupangasaun hami dukon ni asin ni roham, hatigoran na pinatupan ni anakmu, do nahupangasaun hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangudian di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay. Jala ibana do pardenggan taringot tu dosata, alay dadahulan na taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut portibion. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Korpungan ina.
Mari di mahita. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di pesta Natal na padua onon, imas yan pesalmen 145 ayat 8 rodi 10 tolu. Partalup jala parasi roha do Jahoba, labat do ibana tarimas jala pardenggan basa bulun. Madok mauliate masude di jadi-jadianmu tuho, ali Jahoba, jala dipuji akan aniasianmu doho. Lahu pabotohon tujolma manisia akka hagogon nai, dohot hamuliaon ni harajaon na sangapi. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan naung peopsa. Amin. Korna poso, marid di mahita.
tidakon ma porsiaw tay songon na hinatidakon ni dong atas ha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya to di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoduhon na manai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana ay mamula sogo tu tanohon manguhumi hala na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok mula mangulu sogo daging ni hala naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Persembahan pujian sian lansia dohot keluarga.
Korpong wan ama,
Tabi gema sunggul-sunggul di bagasan sadarion. Tabi gema sunggul-sunggul ima di pesta Natal na paduahon perningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus Jumat 26 Desember 2025. Na parjolo guar ni mingguta sadarion ima pesta paduahon perningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Topik Yesus do silam hasangapon ni debata. Yesus sahaya kemuliaan Allah. Na paduahon padidion nabadia. Di parminggota sadarion di patupa huriata do padidion nabadia tu dana ni huriata ima guarna tardidi gempita naura silitonga tanggal lahir 25 Mei 2025 naturas bawa amang WR Silitonga naturas boru inang PNS boru Pasaribu. Alamat Perumna Sudiang Blok J nomor 225. Acara di Patupa Dong Sidong Papungu Pilihan Paduahon. Napatuluhon pasahat pilihan Natal keluarga. Pinabotohon ma tusudi ruas ni huriata asata pasahat ma pilihan Natal keluarga. Marhite rekening ni huriata manang tu situa wilayah tabe. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasan saderion tatangyakon ma asa gabi paspasu doh las niroha dihita terlumubi gabi hamuliaon ni guarni tuhata. Amin. Mari de mahita siya buku ede nomor 56 ayat sada dohot udutna hu mahita papungu pilihan sada A sada B.
ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Iman na mga ramoti, ati-ati daw pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Selamat Natal na padwahoma di ita sa luhut na. Hurian na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sebelum hupasat kami nagabi jamita di ulota sadarion, mangido minta maaf kami ati buan nung gabi terganggu hamu ala memang cuaca kurang mendukung gabi songon naso pas suara nami. Ya, hurian na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabi jamita di ulota sadarion imana dine sian. Heber bidusada mamuka sian ayat sada tolhastu ayat 4 asa hujau matuhita tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi di papatar di bata diri namarhiti anaki jujut jelaragam najulu pambehanan di bata mamakulingi aka amai marhiti hiti aka panurirangi alai dia ka arina parpudion dipakulingi dohi tamarhiti sian anaki ibana do dipabangkit gabi sitian parluhutani jala marhiti hiti ibana do ditopa aka hasiangani silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana na marhaguguani jala dung dipatupa ibana hayason siyan akadusa hudul do ibana tu siyamon ni hatongamon na digijangi songon surung ni guwarna na tiniannay na mangatasi akasuru-suruan songon ido surung ni hasangapon na martimbakon nasida ido yanggo sahatna horasma dihita huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dangadong nahot di Portibion mulo boy berengota takas do petaingo songod dia luaton na julu ditikilaw diririt luaton asa oma inganan bagas coro takas dope taingot mungkin bahat dope aka harangan bahat dope aka sabah alai di perkembangan zaman terus do berkembang jala multa bereng petu ngoluta amanginang audo honoku do tuhita ala uludu sipata kita masih merasa muda ternyata sudah termakan usia dada namandokon nungagali daong alai martitibido luhutna semua punya waktu. Mungkin dulu kita masih kuat untuk olahraga lapangan sepak bola kita mampu kelilingi 3-4 kali alai mulu sonari mungkin dang buibe merlujung tongdo opat tali alai mardalan nama lasongonido saluhutna nanaing doron nami sudi na adong di Portibion dang adong nahot alai hola sadado nahot sian na julu sahat tu sonari hoddo holong ni tuhata tuhita jala idu na boy berengota amang inang nang dipakulingi jala dibuhali rohata pikirata marhidi turpu jamita didikion sian ayat na parjulu satu ayat na paduahon di suara hoddo jut jala ragam na julu pambehanan ni dibata mamakulingi aka amai molo didok dison aka ama dada hola na mandokon ama alai mulu tabereng di Alkitab aka ama na marlapatan ima aka uputta na julu nenek moyang iya tabiring masungod dia holong ni dibata
Na julu dipakulingi do aka malim, mamakulingi aka bangsona. Dipabangkit do aka panurirang, laho manugu-nugu aka bangsona. Las dipakulingi do aka raja, laho paingoton aka bangsona. Namalapatan amang inang mace uli jela luar biasa do. Holong ni rohani di bata tuganup na tinopa. Alai sonarion ditongos ma anakna. Mulut abereng oddo hadomuon ni padan narubi tu padan naib baru. Songot dia di padan narubi meragam cara ni Tuhan, meragam cara ni di bata paingoton, pasingoton, manguhum ganup aka bangso napin nilitna. Alai tong do diulahon bangso nai aka dosa ya. Alai dangso holong ni debata terus tu holong rohani debata tu ganup natinopa. Siani dibering mah moloholan marhiti panurirang, moloholan marhiti aka parbarita, moloholan marhiti aka malim, moloholan marhiti aka raja. Songoni don nasida alani ulehom ma dilehom ma tuhita anakna na sasadai diduk ma di ayat tolu silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana di soman di patuduhon songot dia do hadirion ni na nunga dilehon Tuhan di bata dadaholan na manugu-nugu, dadaholan na mangajari, dadaholan na paingoton, alai sahatu na paluahon, sahatu na mangalihon ngoluna, diulahon ibana, sianodo amang inang berengota, ulido holong nirohani debata, tuganup na tinopa. Hurian na hinaholongan, adong sa ilustrasi di perkembangan somaldo didiki di hayatehon nidak nanak jut do dadanaki sesolhot tu bapana manang tu omakna jala dia ke remaja naposo buenong dirimang-rimangi dah mulu na julu kan mulu neng mardalan dang pola mela mulu di oppa bapana manang ditiup bapana tangan ni boruna, tangan ni gelengna, itu. Alai ditiki magudang, uludo sipata muru holongi. Adung ma sada anak gadis na solotian tu bapana ditiki ayatehonna, alai tiki magudang ibana, dang ulu bebana manjau bapa. Ala adong perasaan na meila ibana manju bapa tu bapana biasa saja baru makan iya mau pergi kau ke sekolah iya imanya jod diulahun ibana itu dibereng bapana mah ba borukon didikina julu dang dibuto manang aha holokiat do tuau alai didikinu ngamagu udang nunga muru holong nai gitu om managabi pergumulan ni bapana teki alana adong do porlak ni bapana ditogi umma buruna betama buru tu porlak kita ale Roma buruna iya boleh nanti aku bawa kawanku ya oh lo buru buama iya kami nanti main-main di situ iya oke jadi sahak mak tu porlak tatadda do tahiya manginang ulu alena main-mainani itu jadi didiki kareju bapana di porlak disima buruna do donganna sudi topu dibuan donganna ulu main-mainani las disapat toma tu dongannya tu burunei itu langsung tarsonggok maibana langsung mandijo ugu bapa itu
Roma bapana. Dang pola di doa buru langsung dihaul. Idu ditiki dihaul, disima, didai buru nai. Tutudo holong ni bapana na dilehon tu ibana. Dang pola adong sukut-sukut, dang pola adong hata singot-singot, alay hibuldo di pasahat jalasiani mubama parangena. Hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di ulota sa dariope, dadaholan na makalason mamestahon ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus kita. Alay makalason holong nanunga dilehon Tuhan di bata tungulut taganup. Holong na iyas, holong na soboy mangida tuganup akaparangita. Tidak ada yang namanya itu persyaratan. Iko songonon, iko tahu. Lasongon dia perdalanan ning uluta. Lasongon dia kondisita. Lasongon dia nanunga tak ulahon. Ditikion, di ulota sadarion. Di pakudingi mahita, imana mandokon. Silam ni hasangapon na, do suman ni hadiron na do ibana. Hatutubo ni Tuata Yesus Kristus. Ido na paluaw kita. Ido na pagalakon palito di hulom ni rohat taganup. Jala ido na taulaon ni tikyon. Songon tadda hita na marnatal. Nunga galak be palito di rohata. Jala mulo boy tabere nga manginang ditopik di pesta Natal na paduon di tikyon di do matuhita. Yesus do silam hasangapon ni di bata. Yesus cahaya kemuliaan Allah. Allah ni na ikun tahalason alay buado respota. Bagaimana sebenarnya respon kita ketika Tuhan benar-benar sudah menghidupkan cahaya di tengah-tengah gelapnya kehidupan kita. Allah ni dohonoku, Natal bukan hanya sebuah ibadah euforia, marliturgi, pajojor daw. Ale buado hita memaknai Natal. Nunga tubuh be Tuhani di roha pikirata di ngoluta di tonga-tonga keluarga taganup. Dang adong be halum lamon, dang adong be biar ni roha jalan nunga takas be idaon sudi. Dang adong be nabuni. Dang bui manginang di payas rohado pikirata mula dong dupe nabuni. Alani ikun patar do ala nunga patar be holong ni debata tu rohata tu pikirata tu ngoluta ganup. Buita payak konsong ndak danak nakaningi mangasaon pikiran na do ibana tanpa disadari pengaruh lingkungan, pengaruh orang lain mambain ibana dau sian bapana alai dau do bapana sian ibana dau didarikun bapana do ibana dau diuhum bapana do ibana dau holan na di jauh boruna bapa rodo bapana dada manukun ahana masa dau alipar julu do dihaul asa borunai mendapatkan kenyamanan yang seutuhnya. Idun yang dipakulingi, idun yang dipasahat rohat taganu. Marhiti hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus jalo otama amang inang haluaon jalo otama amang inang kenyamanan yang seutuhnya, yang sesungguhnya. Bukan yang seolah-olah. Natape sestongna donok kuma nakaning diriki hutatap mahita mulai tema Tuhan aliboy berengon muna amang inang oma salah satu tantangan dang sude huria be patu pahon Natal paduahon nahuboto satu sadarion salah satuna holan HKBP do pehot nahot patu pahon Natal na paduahon ditiki makobasi hame di Bandung, makobasi hame di Batam,
makubasi amin di Surabaya godangnya kau huria lokal naso patu paop be tengok dope na julu amang inang songon dia torop ni halak na marminggu di Natal paduahon alai moru songon nakaningi nakudoko ni holan holong ni debatado naso ya moru ale muloro hatta tu Tuhan debata hitama namangida hitama manibangi idu suku-sukun buasa Natal na parjulu songoni matorobna buasa Natal paduahon songoni maholangna. Apakah ada perbedaan makna? Tidak. Alay umat tantangan wingot dopehya au makata itu salah dongan nakarejo di bagian pemerintahan alani hita doa mang hita do namambayan gabe di bagian pemerintah ma tanggal 26 dang hari libur na jolo ala diboto pemerintah diripu pemerintah tanggal 26 Desember marminggu sudi halak ape mardalani do sudi halak itu tantangan na alani beringot ma amang inang di dia do parhusoron na alani do honokku ma holong ni debata dakia muru di pasatu ngoluta las ape nanunga ulah honota las ape nanunga tapi kiri alai totong do holong ni debata dilehon turoha do pikirata pola dilehon anakna na sasadai lau mokop kita lau paluau kita jala idu nata alason di ulau Natal napa duahon di dikion alani i las marohata songon edena kaning las maroham idu waduh memaknai di Natal ini di Natal yang kedua ini mari kita memaknai Tuhan telah lahir mulu di bahasa Batak cut doi gabi di bahen songona selindiran tubuh tuhata manang tubuh tuhata di makna Natal nadia do tamaknai tubuh tuhata do manang tubuh tuhata kita do mangarimangi nadia do na tapak kiri sutung anong tahalason ari hatu tubuh itu atas Yesus Kristus alai saya sakapta saya pikirata do na ikun tasuaton disakap nih di bata apa saya stong na di Natal paluason sakap nih di bata di ngoluta dada memaksahon sakapta na ikun ulahonon ni di bata idu amang inang na ikun tabereng marhiti turbu jamita di pesta Natal na paduahon celana parpudima itikion di patu pahuriat tadotong patidion na badia imatu keluarga mang selitong inang buru pasar ibu amang inang itikilau pasahaton dadanak gabi percabar di harajau ni debata marhiti patidion na badia nadohot dohamu marpadan nadohot dohamu marpadan tutuhan di bata adiga ni emang patita anong ditiki hudokon atong hati tengah kong kamu majolo ha porsyotai au porsia itu adalah janji buasa hudok songoni jujut amang ditiki laut tardidi roh ditiki saya tardidi nadia halak nape dang binoto itu alai anong malua romuse saya malua dang binoto saya ianong neng manguli manang neng muli romuse saya i dang binoto itu alani neng nuhonok kuma di Natal na paduahonon Yesus cahaya kemuliaan Allah mari kita menghidupi yang Tuhan sudah berikan nunga di patubu bengoluta tungolu ne baru nunga di pagala be pali tota di roha do pikrata asata kas idota sakap
pasu-pasu na pinaradi ni di bata. Jala asa tutuan di bata mahita makirim uhud marpos ni roha dada tu portibion. Molo di portibion satay biya manginang naboy mubado sa luhut na. Sedaka kita satiri budo muba na julu gugudo pe sonari dampola be alai holong ni di bata hoto sian nama muka saat anong di paujung hoto holong ni di bata nanunga dilehon turoha dohot pikirata di pasu Tuhan di bata manguluta jadi di pargugoy Tuhan di bata ma roha dohot pikirata amin martangia kita. Mau lihat mali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga perminggun nami di pesta Natal na paduaon marhiti hatam nanunga di pakulingi horo hadu pikiran nami ali Tuhan di bata nahot do holongmu turoha tungulu tu pikiran nami ganup dada di pasiriko kami ali totong do di tugu-tugu hoami totong do di tatapo kami ali Tuhan di bata alani mali Tuhan di bata pasu kami saluhut na kalau mobil ruas nuriam narap do tami marpungu di bagas jorom manang na ikon mandooti marhiti live streaming pasu nasida sohoni pele Tuhan di bata saluhut na tahay ruas nuriam haga BP tamarunak manang di dia benasida asi maroham Tuhan totong maho na manggum-gum nasida jala mamasu nasida di ulon nami sedarion ali Tuhan di bata neng diuruti kami mamusian nung ulahon pat didion na badia ali Tuhan di bata si maroham pasu ma ulahonon mau lihat mau pasata kami tuho mangasahon korenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Mari demahita sian bukit nomor 614 uhud mah tapasahat piliata. Oh
sonari masuk meta tu ulaun patidion mari di mahita. Martangyang mahita. Alia manami na di banogijang narodo kami tujulo mambuan dadanakon. Siya si maroham jaloma nasida gabi anakom mo. Pahasu-pahasu jala paragukoyma nasida. Mangyahya nguluan sugod marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu dengan namambuan danak si didionon tanyo kamu mahatan Tuhan Yesus laho maamu tuliat portibion ninna mandok akasisyanna poday hamu masaluhut bangso tidi amu manasida tu bagasan gurebata ama dohot anak doto di perbadia ajari hamu manasida mangaradu di saluhut na utonani tu hamu jala ingot ma say dong anok kudo hamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni asyang anot manang isi na porsia dohot ni didi dapot anang nguluan alay na so porsia hona sugut tanya kamu maduhot atan ni di bata natar surat di pangdium ni si Markus adong maak na mambuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di bicang akasisyan nema na mambuan ni jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma luas hamuma akka dadanaki rotuau unang oray hamu nasida ay diak kasi songonido harajan di bata natutudo na hudok konon to hamu manang isipi angko sosongon dadanak ibana mancalo harajan di bata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadanaki dia pehon matangan natu nasida mamasu nasida atong hati nako kamu majolo hapor syotay rap mahamu mandok. Atong alusihamu ma atana usukunon tuhamu na perjolo di pangiduhamu nuaing didion dadanakon tubagasan ni na persyamuna molo di pangiduhamu alusna di pangido rohanami beha na uludohamu mamudai anak munaon asa diboto jala dihuton na sida hatan di bata mulu na uludohamu alus na uludohami
na uludo hamu marsuro na sida tu gereja do tu perguruan ni Uria Protestan sa gabiruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus molo na uludo hamu alus na uludo hami atong tapasahat may banat tu debata marhiti-hiti padido na badia Roma hamu tujulo. Ale gempita naora siditonga hudidi maho tubagasan gore bata ama do tubagasan gore anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan gore todi parbadia amin. Saya diramo di Tuhan di bata maho di abu bongotmon tubagasan harajaon ni di bata ro di saliling ni lilingna amin. Tunatoras na baru mambuan terdiri jongjong mahamu pertanya kita Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga upasa tami dak danakon tuho jala di jakokodo ibana gabe nakomu marhiti-hiti padidiun na badiai asa masuk tuhurian ni hala Kristen na badia ibana di tanoon jala gabe panian dihanguluan na seliling na asimaroham do di natoras ni dadanakon se pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dadanakon tuho asarap nasida taruli dia ke artani harajomu amin. Mari dihita las jonjong meta saluhutna. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo aroron ni saluhut sili onde honadinggan dot nas libasa na muliutus hu pasat tamima sian na nilami tuhami pilen nami tuho ser calom igabe uap nujus tujulum pasu majaramoti asa ku para siya kami pilenon pati bulu narajamu di tonga-tonga ni Uriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asalam dadahami kodang nisili leomi tuhami asalam girgir ami manduk melihat tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Sai pinurbadia maguarmu, sero maharajamu, saya sakot malam diroham di bonatongon, songon na di benua kijang. Leo matohami sa dalon ngaluan siap hari, si sama dosa nami sama penesa nami. Tido senido ngamartu satu hami, unak kami tokin pangucunan, palua maami sian pangago. Mula mau dibagsan dami, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala jaramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma pohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma pohina tuho jala di pasaorhom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Upang idohami asa 7 loma natoras na baru mambuan dana tardidi. Jala Roma hita manjalang amang inang.